Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, basobok kito di video kali ko. Semoga dunsanak ambo nan ambo cintoi selalu barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Pantun dan gurindam Balai Saruang. Ado talukih dalam tambo, aluang bunian nagari Tabek. Pangulu duduak jo naraco, pamahia adaik nan ampek. Aluang bunian nagari Tabek, babalai baanjuang panjang. Pangulu duduak di nan rapek, hukum maukua samo panjang. Babalai balai ruang panjang, batunggak tareh jilatang. Hukum maukua samo panjang, hukum tak lalu manjadi pantang. Batunggak tareh jilatang, bakasau manulang ikan. Apo sajo karajo nan datang, pangulu nan indak manaruah bosan. Bakasau manulang ikan, baparan makalundang. Apo padoman jo ingatan, ingeklah adaik jo undang-undang. Baparan maakalundang, atok batataran saga jantan. Kalau mahukum jo undang-undang, lamak manih bak raso santan. Atok batataran saga jantan, baruang 17 ruang, lamak manih bak raso santan, elok jo buruak indak tabuang. Baruang 17 ruang nan bagandang saliburi, elok jo buruak indak tabuang, tantu manyanang ka nagari. Nan bagandang saliburi, nan batabuah puluik-puluik, tantu manyanang ka nagari, kato nan tuo lai baturuik. Batabuah puluik-puluik, balapiak ilalang sahalai, kato nan tuo lai baturuik, di sinan kusuik mangko salasai. Nan balapiak ilalang sahalai, nan babuli-buli batu, nan kusuik alah salasai, di sinan hukuman mangko jatuah. Nan babuli-buli batu, itu curaian turun naiak, nan dihukum alah jatuah, samo manyanang timba baliak. Balai nan saruang baatokkan langik, badindiangkan angin, balantaikan batu. Balai tampek urang bakumpua, nan saruang adolah alam, baatokkan langik, badindiangkan angin adolah alam. Sutan Palindih. Gurindam adaik. Gantang di Bodi Caniago, cupak di Koto Rang Piliang. Dunia abih kiamaik tibo, labuahan luruih jalan basimpang. Limbago jalan batampuah, situ karajo niniak mamak. Sarugo dek iman taguah, narako dek laku awak. Tinggi balalai kok tapancuang, panjangnyo tajelo kok takarek. Masuakkan mato dalam saruang, ganggamlah ulu arek-arek. Bakarih duo sapasang dipakai Datuak Katumangguangan, tigo jo Datuak Suri Dirajo. Adaik lamo pusako usang, kok lapeh dari ganggaman, alamaik nagari ka binaso. Tinggi pucuak kok tapancuang, panjang tajelo kok takarek, barundiang di dalam barih, bakato di alui patuik, batanam di dalam paga. Dek elok salendang dunia, nan ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak licin cahayo lah datang, nak aluih kilek lah tibo. Limbago sipaik mananti, undang maisi kandak, di lua sakik jo mati, dek alui tak buliah tidak. Cupak baisi talago panuah, gantang basimarajo-lelo, bak kain salendang tubuah, tak ungkai salamo-lamonyo. Di bawah nan bakiambang, banyak padi nan tak mangisi. Kok gawa buliah ditimbang, pado badoso ampun paawali. Ka ilia ka Indogiri, ka mudiak ka Ladang Panjang. Di mano adaik mulai badiri, iyo di Pariangan Padang Panjang. Colok merah kain saruang sipaik, pakaian anak mudo-mudo. Kiriman dari Bangkahulu, sipaik Rajo Pagaruyuang, di rantau manjadi rajo, di luak manjadi pangulu, karih alah manganduang perak, tanah merah manganduang intan. Samo tajali kaduonyo dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, lah warih juo sajak dahulunyo. Talatak putiang di ulu, takana lilin jo ambalau. Tak mungkin ka tanggalai, antah ka ulu nan ka lapuak. Kumbali bunyi nak didanga, jawablah kato nan baganti, sagitu sambah Datuak. Tanpa lindih. Demikianlah dunsanak kasadonyo, lah kito samo dangakan, lah samo kito caliak. Silakan dunsanak bapandapek, silakan dunsanak mambari komentar. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.